sampai jam 2 siang. Sebelumnya Ibu bisa bantu saya untuk menyebutkan nama dan umur Ibu sambil saya contohkan dengan gelar Ibu. Saya Risma, 20 tahun. Oh iya, sama ya Ibu dengan Ibu Praktik Karisma. Kedatangan saya ke sini untuk melakukan latihan batuk efektif kepada Ibu. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak Ibu. Prosedurnya nanti Ibu tinggal ikuti saja. Nanti saya pasangkan pelan, nanti Ibu tinggal mengikuti arahan dari saya. Bisa saya mulai? Sebelumnya saya contohkan terlebih dahulu ya Ibu. Caranya seperti ini. Ya, terus tarik nafas, tahan 3 detik, terus buang lewat mulut. Lakukan selama 2 kali seperti itu. Lalu yang ketiga, tarik nafas, tahan, lalu dipatukan ya Ibu supaya dahaknya keluar. Ya. Permisi Ibu, tangannya lurus dulu. Biasa saja. Permisi Ibu, saya mulai ya. Tarik nafas, buang lewat mulut. Tarik nafas, buang lewat mulut. Tarik nafas, tahan, lalu dipatukan. Ibu, saya sudah melakukan tindakan latihan batuk efektif. Gimana yang Ibu rasakan? Oh iya baik. Ada yang mau ditanyakan? Oh iya baik. Nanti kalau Ibu butuh apa-apa, bisa panggil saya atau teman-teman saya yang lainnya di ruang perawat ya Ibu. Permisi. Assalamualaikum. Thank you for watching.